Makatay mahita maksuhut nami. Gabi. Olo gabi mahita ko mina oras to pahon ni puta na martua de bata. Dison putul hami dengan nami ojak dengan ojak mapagbe parorasan. Dinong ojak kami dison di pasahat tamuno perbesakti na margwaron sati maringi sati matogu asa pitur di maringin ojak to di matogu. Mana mari sihon boras sipil tordi asapir pokke bangun-bangun dong persalongan pir tordita luzu-luzu mangko pengomongan maroko polison ima silit juang asal lemak silit juang lemak sobinawan manak tu dia pe halak batak marenganan saya jumuk-jumuk mangko pengomongan betul ison baringan samartat tamma baringin marak karyara matorok maribu meita tok tupan yo puta na martua de bata matak kang manggo suara begitu dohot marisihon ima gabir simar miak mahasa asa mamiahi ma tutu puta Tuhan de bata dihita bangsa batak tujulan nyarion asa marmiak niulan tangata do niulan pikirata betul do iso si bane asa bane rohani puta Tuhan debata pita ta jaka pangiduata tujuan nyari doh namarisiho ima ringgi situ suara asa dioma tok penggawian dioma tok parorasan pasaon puta Tuhan debata tuitaot salhuna hata niona maksuhu marbuahamu mau lihat mabak pandinami jumulu bata fasad teman dok mau lihat tamat tanah mertua di bata dunga hudul hita jantaran nabi yang di lubun nagorang di jolo di si pejabu si bagat tua si manguliman napi natupa di pamareta tu hapurlon di masyarakat marhiti kantor KPU nak tupa di pamareta tak kasih panggabian tak kasih perhorasa si gabi-gabi do soras-soras budi ba olo si gabi-gabi matutudo si horas-horas sarai maluk ponawali mardonga nadengan siakuk masuk na hudul si hudul sa mardalan asa takas bena jufur bahuma matunak kola takasi tatong na maruma sa gabi sa lamamora sa takas na amak suhu marbuah hamu botima bawa matutu si takas na si hudul rasongon na ba si adopak rasongon na hudul si hudul rasongon na mardalan naik patupang di pemerintah sama pemilihan umum di 2010 ditahima pemilihan gubernur 2010 sia ima pemilihan serentak seluruh Indonesia tentu di bagasan dia sudah masyarakat Indonesia marhite na ginongkong pemerintah marpangiduan do asa dapot di negara tao tapi si menahena duduk si berdipos jalan tau perlu pakat tu siap pangiduanta herekta tu suria ka partai tupi adong partai kepentingan sesaat doi par hori-hori doi katau doi ala yang berikan Republik Indonesia rekod tonggo sa diling-dilingga di Portibio ala ni marpangilik mahita tu sudi angka peserta pemilu marhite ulaun ada tong na manggalang gordamon asa takas tatangnya kondasida di bagasan dame di bagasan sadani roha di masih paululuan masih tutur-tuturan lau membangun republikon jada molotuk monak penasida asa marpani arioto rakyat molotuk sunapon repedikina ada kopek katau-tau berikutnya ada lima tatong buah teman-teman bertuai bata asa marhite hapat dia piamang tapasahama dan walu batu sudi negara tau do tutuhani asa di tomos debata asini rohana dilingkupi ibadah usak kita beda ibadah rasa perbaran asa ketok bugar dalam pembangunan di bagasa seorang roha arani pagelaran seni budaya membangun pemilu berdaulat guna mensukseskan pemilu serentak 2010 sia iba hobarna iba takmasna asa gabi hamuma olo ngamar panakasi hami markotsi tu hamu bonani hadudo di partikinon marboa hamu de las liro alpe dulokta di mana marsakap bangson bangso batahon mana Sumatera Barat
naik pemilihan gubernur di 2010 sianon naik balot tama pemilihan presiden. Desa kami hatai tamit tamai pengirat puta Tuhan debata asa tadi dah sama duduk mina tua balik tanggung jawab bagabe na tina botahuan hari ini Sumatera Utara Indonesia anak gabe bulu tekas di kasan horong nama sebab di sita-sita ni hatai hijau hamu mahame perkopsi lau pagogo padar hon hata pangidotai mamujo puta Tuhan debata tadi tabai di kita nang dohono lido porta pada hutan di ulamo atau arasi mau putar Tuhan debata di sebelah madol marak madol lusinamo asa pirpo ke bangun pasaron pir tu tidak jalan ni arah dulu nak tidak ada tua asa nemnin murhur lalan nak toba tidak dana atau nanganong nama tunggu 2010 lalu luar Malaysia nama goreng tong marlas miro anggia matong desa kami hatai dua karena yang tong pemimpin tadi itu di Sumatera Utara anggia ma berasa hok ni namo hok ni hosai si hok sunaku si go hinalo ngatu sudah nyari nanti pemilihan 2010 nang presiden kira saya di pasalai kai itu tujuan nyari si bayi di balu susur si bayi rotu sarung im harajau nasi kita Tuhan debata asahau imana di tuhona si berhuna tuang so Indonesia pangido imani tu puta Tuhan debata na hami pe itu hamu malu hori so puta Tuhan debata tu hono do sondo ina tua lama malu di bonan harana ngada kabupang tu soras na matong kajuton mana pantulata horas ma karaja soni manang hami tukang amak suhu tais dina berkajang ada maraja huta bagape mabulu madabu mejabu kona asapur mabde absarat dia tutup makola ditupat debata mah hitam leleng mangol saur mangora gawe jala mamora ditupat au gawe itati ala mamora asa ni soluma jono mariwotean nungasat tamonai lockdown tamyak kami bagogo untuk betul debata di pas-pas debata me datong leleng mangolu oja di banggawe atau parora dia maksud adorak so ibitamu kodangmu sona somal sono berdalan berbesakti baju lumenon nami do si bitulili si bitunggoci nomor 8 dia maksud sisa ada bangido dehita tu salah guru bilang guru imau puta Tuhan debata mahite na niajaran na mahito di pangajar itu di Banturi asa di baik surat kuni itu kita dolma asa tutong diajari itu turu kita di bakar damai do kolong dirawa soni ma perdalan na duksio pendo asa kita mu kadang mo soni ma jadi dang monotor kita saya berkesotokin doa kuya makpandinami bersifat lui mahamu masa mata-mata batu ibadah untuk keyakinan putih Pak
Padinami kuwatak kami hamu asarap kita berlasiroha makanatson di dalam suset kapemilol bahan magotong mula-mula kelas paluma dohotu sompa-sompa tua dia pernyaman nomor 2 di bata. Mga dia memahami baik matua satu patara guru padumu suri.
Mau lihat ma ditu hatta debata jahuba amat taraja inatta soripada mesi tabatua perlinggoman ni siboro debata jahuba nasangap na mertua na marmulia toktong ma atum hitaon diparorot pamarenta Indonesia do rakyatna diparorot pamarenta kabupaten Tuba Samosir do rakyatna takkas uju purba takkasan dua kola takkas pena maduma tumakkasama atong nama mora amang perkot sinami martangi yang lau mangolok pun pesta demokrasi na naingro asa anggiat tutibona dohot tumadumana masyarakat Indonesia dohot lumobi masyarakat Tuba Samosir asa nem uruh-uruh lan ay Tuba namet-met atong daktupa marungutungut nama tubang suli merlas niro asa memet bulung ni jior met-metan bulung ni bane-bane uli lehet do marhata pitor alay dumengganamma namar dame-dame mangasi matong tuhat di bata jahuba dihita sa luhutna asa tipo dolok martimbang hatubuan ni si marhora-hora mamasu-masuma Tuhan Jehovah siap ban wagijang di tea-tea hita horas jala mamora ima pada nami amang baratara hudul baik damang ma godang si bane-bane asabane rohani debata Jehovah ditangyakta diuloi pangiduatta baik damang
Tabu hui Pak. Rasa Maduro. Tapi godang ma dilulu bulun na pinasangapan. Dilulu ni hamu akama nami inatta nami amat taraja inatta zori pada na lihat na lulu na dop di antara na bidangon. Di partikenon mau lati godang upasat tami jumolo to putta de batamun sinabulon. Naung mga liutiki mana kahipason di ita sa luhut na boy hita ima na patupahon songon pagelaran seni budaya Batak di Parkok ni Matanyarion. Mau lihat itu tong upasat kami lumobi itu keluarga besar KPU di partikenon na dohot kami di baik kamu sian permalin ima dinalaho patupaho kita ulawan manang pemilihan gubernur di tahun 2010 lalu di 27 Junior dot pemilihan serentak di tahun 2010 sia kami marpangidoan tu putere bata marhite godang sa bangunanon asi marohana di paisorak kema naga besa halaparorot sa halapar meme tu tonga-tongata nagabe partogi di bangsa tahun marorot tita salut masyarakat na nadong di Indonesia on ibe berkot sinami asa manortor kami di son baik kamu masa permar meme sa permaroroti butima Guida. Sonari pe amang dehamu Batara Guru Mudul, Batara Guru Patapota anak najumolo tubuh, anak najumolo tolna. Si jujung bulung, si jujung harajaon. Partukok didang-didang mai parsulu marnala-nala. Mardidang ilau gabe, manata lau mamora. Tarlumobi di Kabupaten Toba Samosiron. Nunga adar di Julota, songodia sadani rohani. Pamarenta tu masyarakat, KPU tu panwas, doh tu partai politik, tokoh adat, tokoh masyarakat, doh sude elemen-elemen nadong di Kabupaten Toba Samosiron, marhite-hite natabaen pagelaran seni budaya Batak Toba dalam rangka menyongsong 1 tahun pemilu serentak. Nang manortor dope hamyamang asa baik kamu majo
goda masih ring-ringan di pamarenta dohot masyarakat dia kapartogi dohot na ditogi honna dia kana mengawasi dohot na diawasanna dohot sude akka elemen-elemen masyarakat nadong di Kabupaten Toba Samosir Pedanang. kita tuamata nomor 2 di bata apala di bagasan gok ni mata niaryon asanggiat matutugok panggabian gok nakparhorasat di tahun saluhut na mau liate tongtong dohonon nami tuamu saluhut na amat taraja inata sori pada na mangalian sangat tuhami horja hinalangon ima di nomor las ni roha hita di nomor pesta seni budaya dalam mensukseskan pemilu di Toba Sound. Gok las ni rohado itatok saluhutna na kami petong marpangidu waktu amat nomor 2 di bata asang giat di pita-pita ni situan na torok martinangi marbinegi amat nomor 2 di bata di pita-pita ni kasituan ni torok bisa pun yatong 2 tahun saluhutna dinok na dua-dua sahat na zolu sahat matok tubotian ni tigaras toho mayatong di rodang di bulan sahat mayatatok saluhutna tupag gabian saat tupar horasan dukon na mangulahon pesta kita saya toktong matong di ramo di Tuhan idok na dua-dua tinahuin na tong waltiyo binay tu panguatan amang pati nami baik ganon matok siya ni si tiyo-tiyo laos badaw ma du hasahatan Jada laos shalom may damo siya masuk tujaru tabu-tabu setara pulang siya dari roh tusira dari cua
Masuk sulit.